Wel, croeso i chi gyd i ail ddiwrnod penwythnos Gŵyl Fwyd Amgueddfa Cymru 2020. Mae yna sesiwn hynod ddifyr o'n blaenau ni, hynod dadlenol, digon dirdynol o bosib yn bendant. Mae'n datgelu prosiect eithriadol sydd wedi bod yn digwydd y tu ôl i'r llenni yn ystod y cyfnod cloi. Ac yn wir, dwi'n siŵr y bydden ni gyd wrth yn boddau i gael bod ar safle Sain Fagan y penwythnos hwn, yn enwedig yn y tywydd hynod braf yma, ac yn haliwyd wrth gwrs dros y blynyddoedd dwytha. Gweitha'r modd oherwydd yr hyn aflwydd yma, y pandemig, y Covid-19, dydy hynny ddim yn bosib, ond dwi wir yn gobeithio eich bod chi yn cael blas ar arlwyd gyfoethog yr oil y penwythnos hwn. Rwan ta, o'r cychwyn cynta, hyd yn oed cyn y cyfnod clo, roedd bwyd yn thema ganolog. Fe hitiodd o'r penawdau'r papur newydd, y cyfryngau cymdeithasol o'r lawn o luniau, y sioc a'r siom wrth gwrs o weld y caffis, y tafarndau, y bwytau yn cae, i wedyn ansicrwydd a syfrdandod, a dweud y gwir, os di hynny'n air, y sylffoedd a'r farchnadoedd yn gwagio. Y pryder wedyn, y siop gornel, y ciwiau hynny, a wedyn y gegin yn hafan, ond eto wrth gwrs yn ganolfan o brysurdeb, a'r pwysau wedyn i ystyried a meddwl a pharatoi o leia 3 phryd o fwyd y diwrnod. Beth am wedyn yr gorfwyta? Snacio falle, y bingio ar Netflix yn bendant, ond fi oedd na fingio ar fwyd a byrbrydau hefyd, tybed. Da ni gyd yn bendant wedi cael profiadau hollol amrywiol pan mae'n dod at fwyd. Roedd o yn destun o gynhaliaeth ac o gysur, ond pryder yn ogystal. A beth sy'n hynod ydy ar gychwyn y cyfnod mor ansicr a gweld drysau ein sefydliadau cenedlaethol ni'n cael. Bendant drysau Amgueddfa Cymru, yr holl safleoedd hynny ledled Cymru'n cael. Nath y gwaith barhau y tu ôl i'r llenni. A dwi heddiw yng nghwmni 2 o guraduron adran hanes ac archeoleg Amgueddfa Cymru, a dwi'n falch iawn i'w croesawu nhw heddiw, a wir i chi, maen nhw yn llawn gwybodaeth am brosiect eithriadol sydd wedi bod yn digwydd tu ôl i'r llenni. Mared McAleavey ac Elen Phillips, croeso, diolch i chi am fod yn bresennol heddiw. Sut ydych chi heddiw, Mared? Iawn, diolch. Diolch am y croeso, Lowri. Croeso, ac Elen, wel, diolch am fod yma. Diolch, Lowri. Ar gychwyn y fath gyfnod, beth ydych blaenoriaethau chi fel curaduron? Reit, wel, ar ddechrau bob awr, gen ni bethau ymarferol i'w meddwl amdanyn nhw. Enghraifft digidol y casgliadau a rhoi systemaeth yn galluogi i weithio saff o adre fel curaduron. Ond, o fewn dyddiau, fe ddaeth hi'n amlwg iawn i ni fel curaduron bod na gorff o waith o fan hyn o'n blaenau ni, sef i roi y pandemig yma ar gof a chadw. Achos, Mared, gai ofyn y deud y gwir, ddoi nôl at hynny yn y man, be mae'ch rôl chi fel curaduron yn yr adran hanes ac archeoleg yn olygu? Be mae'r gwaith yna fel arfer cyn Covid? Be oedd hynny yn olygu o ddydd i ddydd? Be di natur eich gwaith chi yn gyffredinol? Wel, amrywiol iawn. Teitl yn swydd ydy curadur ystafelloedd hanesyddol. Ond dwi, ymysg amrywio gasgliadau dwi'n gyfrifol amdanyn nhw, mae bwyd a diwylliant bwyd hefyd. Felly fel dwi'n dweud, mae'n swydd amrywiol iawn, mae bob un diwrnod yn hollol wahanol. Ond dwi'n meddwl
prif bleser fi ydy cael ymwneud efo phobl a cael croesawu cymunedau amrywiol i fewn i'n casgliadau ni, boed nhw blant ysgol, myfyrwyr, ymchwilwyr ac artistiad a gwirfoddolwyr hefyd. A gallu rhoi mynediad iddyn nhw i'n casgliadau ni, boed gwrthrych lleia i'r adeiladau hanesyddol eu hunan. A bod nhw'n cael y cyfle mewn ni i fod yn greadigol ac i greu straeon eu hunan allan o'r casgliadau hynny. Nes ti gyfeirio at y ffaith oedd bwyd yn rhan o dy waith ymchwil. Pam fod bwyd yn bwysig i hanesydd? Be all gwybod be oedd yn hynafiaid ni'n bita neu'n brynu neu'n coginio? Be mae hynny o ddefnydd i ni? Ond dwi'n meddwl mae bwyd yn hollol ganolog i'n bywydau ni gyd. Ac o safbwynt hanes, mae o'n effeithio bob agwedd boed yn economaidd, yn ddiwylliannol neu'n gymdeithasol, o feddwl amdan sut o pobl yn dod â bwyd i'w platia, bod o'n amaethyddiaeth, yr hela, maeth, iechyd, crefydd, gwleidyddiaeth, mae popeth yn dod mewn i fwydydd. A dwi'n meddwl bydd haneswyr dyfodol yn edrych yn ôl ar y cyfnod yma ac yn sylweddoli pa mor bwysig ydy bwyd fel thema, fel ydych chi'n cyfeirio yn y gynharach, Lowri. Ia, croeso yn ôl, Elen. Dwi'n ymwybodol bod yna rai problemau, ond dwi'n meddwl bod ni'n mynd i gallu clywed ti'n iawn rwan. Deud wrthai rwan, dwi'n deall i chi gymeryd eich amser ar ddechrau'r cyfnod clo i geisio mynd ati i greu prosiect ystyrlon yndi? A beth sy'n syfrdanol i mi ydy bod chi wedi mynd nôl at wreiddiau ac at egwyddorion gwreiddiol yr Amgueddfa werin, wel, Amgueddfa Cymru deud y gwir, i geisio llunio rhyw fath o brosiect fydden yn ystyrlon ac yn adlewyrchu ein cyfnod diweddar ni, dyna sydd yn fy rhyfeddu i. Deud rhagor am hynny. Ie, wel, fel ti'n deud, mi nathon ni gymryd sawl wythnos i roi y prosiect Casglu Covid ar waith. Herwydd bod ni'n ymwybodol iawn, bod ni gyd mewn cyfnod y greisus. A bod hynny'n golygu bod ni'n fod yn ofalus ac yn fwysol ac yn ystyrlon o anghenion emosiynol pobl. Cyn bod ni'n mynd ati i ddechrau casglu. Ond be nathon ni oedd edrych yn ôl ar rhai o bethodolegau cynnar yr Amgueddfa. A sut o'r Amgueddfa wedi casglu mewn cyfnodau o greisus o gornewid yn y gorffennol. A mi nath i ddarganfod bod yr holi awdur fel dull casglu yn rhywbeth oedd yn cael ei ddefnyddio'n gyfforddol gan yr Amgueddfa o 1937 hyd y 1980. Felly, bod hwn yn brosiect casglu cyfwrdd, wedi holi gan fethodolegau casglu y gorffennol. Mared, allai di egluro chydig bach mwy am yr hyn oedd Elen yn deud, a am yr holiaduron gwreiddiol yma, nath tîm Dr Iorwerth Peach, flynyddoedd cyn sefydlu Llanfagan, a dweud y gwir. Sut eithon nhw ati o ran methodoleg i baratoi holiadur cenedlaethol, wel, mor bell yn ôl am 1937, a beth oedd natur cwestiynau i'r holiadur hwnnw? Wel, llyfrau bach oedd o, fel oedd Elen yn dweud, gath i yrru allan. Ac wedi cael ei rannu fyny o fewn pynciau, gan ofyn i bobl i ymateb mwyn cofnodi go iawn terminoleg, prosesa, sut oedd pobl yn mynd ati i wneud y gwaith sylfaenol o ddydd i ddydd, o goginio, amaethyddiaeth ac yn y blaen. Felly, mae'r ymatebion maen nhw'n gry iawn o safbwynt bwydydd a gamaeth. A maen nhw'n gofnod hyfryd a gwerthfawr iawn i ni fel Amgueddfa. Waw, oes na enghreifftiau, mae'n blin gyrru dwi'n rhoi chi ar y spot rwan, o yr atebion hynny, mae'r bell yn ôl o hynny ynglyn â bwyd a sut y bobl yn teimlo, neu doedd hynny ddim yn bwyslais ar y pryd, falle? Dim o ran sut y pobl yn teimlo. Ella bod Elen fo... Ie, o dyna, os oes wedi yn y casgliad y gweidio yma, dyna ydi hynny, y pwyslais a ffeithiau gwyl hanesyddol,
yn hytrach na teimladau, profiadau personol y sawl i'r holiadur. A gyda'r holiadur cyfredol, holiadur Covid, oedd yn benderfynol iawn o newid cywair, a llunio holiadur oedd yn galluogi bobl i o'r allan, i fyfyrio ar eu teimladau, i rannu profiadau emosiynol. Felly, bod y strwythur ddamwaith yn ei fath, mae natur cwestiynau yn byd wahanol i'r gorffennol. Ac o beth wedi weld o ran yr ymatebion cyfredol fewn, mae bobl i mwynhau'r profiad o ated yn emosiynol yn agored. Mae gen i un cyfyniad i chi fan hyn, menyw o Gaerdydd sydd wedi llenwi y holiadur Covid, ac yn y holiadur mae'n sôn am fywyd dyddiol, straen o fewn y cartref, ac ar y diwedd dweud, actually, this questionnaire has been surprisingly therapeutic. I feel strangely lighter, like I've just spent half an hour in the confessional and can just leave it all and walk out. Felly, mae'n lif amynyddol i lawer o bobl. Ie, nes i gadw dyddiadur ar hyd y cyfnod dal i wneud. Dwi'n gwneud ers blynyddoedd ac o'n i yn ffeindio fo'n bwysig iawn i gofnodi popeth bron iawn. O'n i'n sylweddoli mod i fel cymaint o bobl. Wel, am y tro cyntaf erioed yn byw trwy hanes ac o'n i'n teimlo bod fi angen cofnodi'r holl fanylion bychain yma. Dwi'n siŵr bod elfen o hynny'n wir yn achos cyfoeth yr atebion. Felly, Mared, oeddet ti'n rhan o'r tîm o lunio'r cwestiynau yma yn dod ati o greffio nhw. Am be oeddech chi'n chwilio yn benodol, neu pa fath o awyrgylch oeddech chi'n geisio ei greu, neu be oeddech chi'n geisio denu gan y bobl yma wrth lunio'r cwestiynau? A gawn ni enghreifftiau o rai o'r cwestiynau yma, os gwelwch yn dda? Wel, bwriad oedd gallu ogi bobl fod mor agored a phosib ac i gael rhwyddhynt go iawn i ymateb yn onest. Felly, eithaf bod ati fel ceradur o'n pwnc, oedden ni gyd efo'n pynciau'n gilydd i sicrhau bod nhw'n cael eu cynnwys. A mae yna 22 cwestiwn yn yr holiadur ei hun. Ond wedi cael ei rhannu fyny bynciau o fywyd beunyddiol, iechyd a lles, y llywodraeth a gwybodaeth, ac hefyd y dyfodol. Ond safbwynt ti, mae yna 2 gwestiwn penodol yn ymwneud efo bwydydd. Sef, ydych arferion siopa chi wedi newid, ac ydych arferion bwyta chi wedi newid hefyd. Felly, naturiol, mae yna lot o sôn a mae yna atebion cryf iawn i'r 2 gwestiwn hynny. Ond beth oedden ni ella ddim wedi sylweddoli oedd pa mor gry ydy bwydydd yn yr atebion eraill i gyd. Maen nhw'n treiddio trwodd o ran pan mae pobl yn sôn am ei arferion o ddydd i ddydd, yn sôn am ei diwrnod arferol nhw. O ran sy'n mae plant yn ymdopi, pobl yn aml yn cyfeirio at y coginio fel teulu. Pa gamau i ddiogelu iechyd, o ran ymdi siopa, illa pobl yn gwisgo gyda y golchi bwydydd wedyn. Sy'n mae pobl yn teimlo'n emosiynol, so oedd y bwyd yn rhywbeth yn cael ei gyfeirio ato'n aml yn hynny o beth. Beth sy'n bod rhyw mwy agysur, ac hefyd beth sy'n di aros yn y cof o ran y cyfnod yma. Wel, beth am i ni gyffwrdd ar y themau amrywiol yma te? Beth am fynd nôl falle at y cychwyn? Mae'n anodd dweud be oedd y cychwyn mewn ffordd, oedd yna ryw ddychryn cyn y cychwyn yn dod. Beth am y sylffoedd gweigion hynny, neu'r ciwio? Pa fath o atebion gawsoch chi? A dwi'n ymwybodol iawn bod yr atebion hyn i gyd yn anhysbys yn de, a bod ni'n parchu preifatrwydd y ffaith bod pobl wedi bod mor agored. Ond oes modd i ni gael clywed elfen o'i hatebion nhw heddiw yma? Oes, siwr. Oes, oedd y panig ar y cychwyn a y sylffedd gweigion yn rhywbeth oedd yn cael ei gyfeirio ato'n eitha aml. Ond mae yna un dyfyniad sydd di aros yn y cof gen i oedd yn rili'n hitio pan eisiau ddarllen o'r tro cyntaf. Gwr yn gweithio mewn ag chfarchnad. Mae'n y Saesneg yn y darllen allan i chi. Mae'n dweud, panic buying started off with just toilet roll and hand wash. Other areas largely untouched. But then no section was safe.
and I took pics on my phone of almost whole aisles stripped. One memory will be the nurse crying in her car after her shift, having been in to get food, but nothing there. Lle maen nhw'n emosiynol iawn. Yeah. A cwestiwn ola y holiadur ydy, be fydd yn aros yn y cof, pa ddelweddau, pa foment, pa wythrych. A mae'r Covid cychwynnol yna am allu penblwyddau, dod llwan glir yn y atebion. Dyma menyw 40 o flaen afon. Going to the supermarket at the start of the lockdown and struggling to buy basics like toilet roll and flour. That was really frightening, not knowing when we were able to get more necessity. So mae hwnna wedi perio yn y cwrs, dwi'n meddwl, I lawer iawn y bobl. Ie, mae'r gair frightening na hefyd yn dydi. Pa mor emosiynol, pa mor amrwd ydi darllen rhai o'r atebion hyn, Mared? Wel, yn bersonol, un ti'n meddwl emosiynol iawn yn darllen nhw, a mae jyst y fraint go iawn o gael darllen pethau sy'n mor fyw a sydd bod yn blino lot o bobl yn y cyfnod yma hefyd. A mae jyst yr amrywiaeth mor eang o ran fe mae pobl wedi bod yn fodlon rhannu gyda ni. Fi wel, wedi'r ansicrwydd cyn clywed yn bod ni yn mynd I gyfnod cloi swyddogol, wel, diawcs o'i rhai yn osgoi'r archfarchnadoedd mawrion, a falle oedd yna lawer iawn mwy o ganolbwyntio ar siopa neu prynu o fewn y gymuned yn do. Gawsoch chi ymatebion o bosib mewn ymateb I hynny, y da a'r drwg, chymod, y ciwio falle, neu trisiau uwch, y siopau cornel I gymaru efo'r archfarchnadoedd mawrion? Do, mae yna amrywiaeth I fod yn onest. Mae rhai pobl yn sôn am gwasanaethau cludiant yn y lle cyntaf. Rhywun yn dweud, gan nad oes siop lleol yma, da ni wedi bod yn defnyddio gwasanaeth cludiant Tesco a Gusto. Dydw I ddim bellach yn teithio i'r siop agosaf, os oes angen rhywbeth arno ni. A dwi'n agos am cyflwyniad nesaf Tesco, all fod am 2 wythnos o aros. Felly mae hynna'n un pegwn rydyn mynd i'r archfarchnad, neu yn hytrach bod yn dibynnol ar cael y slots yn fan honno. Wedyn rhywun arall yn dweud, to start with, I was shopping once a week in a supermarket, but this started to make me feel unsafe, so I changed to click and collect once a week and started using the small butcher and fruit and veg shop a couple of times a week. A be arall illa sy'n dod trwodd hefyd ydy y busnes bod siopa'n gallu bod yn stressful. So mae un yn deud fan hyn. Fe roeddwn arfer siopa mewn gwahanol lefydd gan gynnwys siopa lleol, ond ydy hynny ddim wedi newid yn llwyr. Dwi'n gwisgo mwgod I siopa bob tro, ond mae'n llawer mwy stressful. Dwi'n mynd yn flin ofnadwy gyda phobl sydd ddim cadw at yr rheol 2 fedr, a mae yna lot ohonyn nhw. Mae'n fynychu ni gymaint o bobl sydd ddim yn parchu iechyd na neb arall. Ond o ran y newid arferion, o ran fydd I siopau bach yn ati, mae yna rhyw ystod o trwy'r ymatebion bod bobl yr un traddodiad pan mae'r cwm nawr yn dod I ben. Ni yw cefnogi siopau bach lleol, menyw fan hyn o ddefnyddiau, mae'r arferion wedi newid yn fawr iawn. Heb fydd I siop fawr ers 8 wythnos, ffonio yr neges I siopau bach lleol. Felly, yn arall o Gaerdydd y cael nwyddau wedi dod I bws gan y lleol. Mae lot o bobl yn sôn bod nhw eisiau newid I ffordd o fyw gwell o'r pandemig. Tra bod chi'n gwylio adre gyda llaw, dwi'n jyst eisiau cymryd y cyfle i'ch atgoffa chi, os ydych chi yn cael blas neu wir yn cael eich hudo gan y geiriau hyn a dyfyniadau bobl go iawn sydd wedi cyfrannu at yr holiadur hynod yma, Casglu Covid. Mae croeso cynnes I chi gyfrannu'r sgwrs hon wrth gyfrannu ar sylwad neu rannu profiad wrth sgwennu ar y sgrin. Mae yna rhyw golon fach, say something nice, mae'n dweud fan hyn, not say something nice, say something nice. Felly croeso cynnes I chi, os da chi eisiau rhannu unrhyw beth efo ni.
Mared, mae hwn yn fy nharo i. Dwi'n gallu credu mewn ffordd bod fi'n gwrando ar y dyfyniadau hyn. Mae'n teimlo fel bod popeth newydd ddigwydd. Atgoffa ni, ers pryd ydych chi wedi lansio'r prosiect yma? Mae e gyd yn swnio mor, wel, brofiad ymdrochol, jyst gwrando ar eich geiriau, dweud y gwir, a ydych chi'n rhoi i nôl yn lle oeddwn ni yn union yr un sefyllfa a'r holl bobl yma. Ers pryd mae'r holiadur yma wedi lansio? Fel amswyd o ar yr 15 o fis Mai, felly rhyw 6 wythnos dwi'n meddwl i'r clo mawr. Felly ia, mae o ddilyn a darllen yr ymatebion, ydych chi'n gallu gweld sut mae cyfyngiadau wedi newid neu beth yn digwydd yn ystod yn y newyddion y math yna o beth. Felly mae'n gofnod eitha, mae fel drych go iawn o beth yn ymlaen. Beth am y profiad efallai o y gymuned, y brofiad os gynnwch chi gymdogion, neu os ydych chi'n poeni am eich teulu estynedig, oedd yna bryder, neu oedd yna fynd ati i siopa neu goginio ar gyfer eraill hefyd? Oes, wel, mae yna sôn, ambell un yn sôn bod nhw'n yn cysylltu llawer mwy gyda cymdogion ac yn siopa i gymdogion hyn pan bod angen. Dim yna un arall yn dweud, dwi'n mynd i siopa o gwbl wan, cymydog ifanc, do'n i'n nabod o'r blaen, yn barod i nôl unrhyw beth o'r siop, os da ni'n mynd yn bryn. Dwi'n meddwl, os gen ti fwy hefyd, Elen, o rei cymdogion, ta... Elen, dy'r hewi. Be sy'n ddifyr o ran yr un o'n just yn cyfeirio at fo wan, o ran y cymydog ifanc yn siopa, ydy bod y person hefyd yn dweud, da ni'n cael ei siopa wedi dilifrio i'r garage, ac yna'n trilio ta 2 awr yn glanhau ac yn sychu popeth efo dŵr a sebon a bleach. Felly'r arfer yna'n rhywbeth hollol newydd o ran. Wrth gwrs, yr hylendid bwyd yna'n dwi'n abod rhai, fi oedd yn ynysu y cynnyrch o'r archfarchnad neu o'r click and collect a'r delivery'n cyrraedd ac ddim yn ei gyffwrdd o am rai oriau, os nad rhai dyddiau, oes enghreifftiau hynny? Dwi'n yn sicr os dwi wedi darllen am hynny, ond mae bendant mae'r bleach a'r Milton yn cael ei gyfeirio ato, fel beth hanfodol gan lot o bobl. Mae bwyd yn dydi yn bendant cyn y pandemig. Mae'n brofiad torfol, mae'n brofiad teuluol. Hyd yn oed os ydych chi'n paratoi chi'ch hun, chymod, oedd o'n dihangfa. Oedd bwyd bron wedi datblygu yn obsesiwn cymdeithasol, yn fetish cymdeithasol, y gwledda, y gloddesta, mynd allan i fwyta, y dathlu y te mewn bwyty o bosib, cynnal aduniadau mawr, hyd yn oed pan mae pethau fel priodasau, brecwast priodas, chymod, da ni'n dewis llefydd allanol i fel rhyw fath o gefnlen hyfryd ar gyfer ein achlysuron arwyddocaol. Sut nath y cyfnod hwn effeithio neu amharu falle ar y dysgliadau hynny? Falle partïon pen-blwydd? Oedd o'n achos o siom aruthrol i rai o'r bobl oedd yn ateb? Neu oedd o'n rhywbeth oedd bobl yn ei dderbyn yn rhaglon? Dwi'n meddwl bod o'n gyfuniad. Dwi'n meddwl mae un o'r dyfyniadau sy'n aros yn y cof gen i, mae'n yn Saesneg yn fan hyn. Ond o ran plentyn yn dathlu pen-blwydd yn 7 mlwydd oed. Yeah. 1 turned 7 during lockdown, and his birthday party had to be cancelled. But he took it well. There was a while where I thought I wasn't going to be able to bake him a birthday cake, as the shops didn't have any eggs or flour. But one of my husband's colleagues got hold of some for us, so he got his cake. So mae'n jyst yn dangos tydi y pobl yn helpu gilydd ac yn just cael hwnna bach o normalrwydd ar gyfer y plant. Dwi'n ôl. Mae'n nifer o fatebion hefyd gan bobl yn sôn am leadau'r amser, a sut mae mawr wedi newid y dyfodau, methu dod at ei gilydd yn y mosg i dorri'r ympryd dyddol, ac felly mae cadw pob peth o fewn y tŷ. Felly mae'n ychydig bach o ymatebion sy'n sôn am digwyddiadau trofol.
Oedd yna dipyn o dynnu coes hefyd ar ôl tipyn i'r tueddiadau a gafodd ei beirniadu am fod braidd yn ddosbarth canol. Hynny yw, mynd ati bob i'r thyrdoes a'r banana, quarantinis bach cheeky ar nos Wener, hynny yw, dwi'n eog o hyn i gyd, a wedoch chi be nath hynny i gyd yn helpu, a dwi'n ymwybodol iawn, chymod, bod hynny yn safle o fraint yn de. Ond oedd o hefyd, wrth gwrs, yn achos o bryder eithriadol. Ydych chi wedi medru darganfod, wel, yr ochr arall i bethau, hynny yw pobl wir yn rhannu pethau sy'n datgelu rhaniadau cymdeithasol yng Nghymru? Do, yn hollol. Sa'n ni'n dweud mae'r darnau mwyaf cignoeth yn yr holl archeb da ni wedi greu, ydy'r rhain sy'n sôn am nghyfartaledd, sefyllfa. Mae yna nifer fawr o ymatebion sôn am ofid ariannol, sut mae'r do mawr wedi greu ei sefyllfa economig. Enghraifft, dyn fan hyn gyda anabledd yn byw fflat gyda'i dad neu frawd. I used to shop daily at Bob Bargains as I need a strict diet for health reasons and income. I'm now spending almost 40% more ordering online delivery. I'm stuck indoors with the same family members and I'm trying not to take out my frustration from there. I suffer from lack of sleep due to worry about money. A wedyn, i'r Gŵyl, gweinidog o ardal Caerffili sydd yn gweithio'r brosiect sy'n cydlen Fwyd o fewn y plwyf. Some of the calls I take as a vicar are particularly tough at the moment. People grieving, people who are struggling with mental health, people who are in desperate poverty, and even people who cannot benefit the food give them food packets because the poverty is so diverse and vast. That can be hard to comprehend at times. Felly, dyn ni'n gweld y fan hyn dwy ochr y geiniog. Ie, y bwyd fel mwynhad, fel angor, y quarantinis, y grwpiau Instagram fel sy'n deud, ond o'r ochr arall, clogi endod, a mae'r pandemig yma wir wedi rhoi llifoliadau ar rhywiadau sydd yn ei cymdeithas ni. Dwi'n gegrwth yma, Mared, yn gwrando ar ansawdd y cyfraniadau yma. Maen nhw'n amlwg wedi, nid mynd i hwylio, maen nhw wedi cael cyfle i fwrw i boliau do y bobl yma. Faint o bobl sydd wedi cyfrannu hyd yma gyda llaw? Mae yna dros 1,000 o bobl wedi ymateb hyd yma, sy'n anhygoel, achos dim mater bach ydy llenwi'r holiadur, felly da ni'n hynod o ddiolchgar i bawb sydd wedi gwneud. Ac wrth gwrs mae dal yn ddogfen fyw, felly da ni dal yn gofyn i bobl i ymateb. Wel, fi'n siŵr y bydd sawl sy'n gwylio, efallai cewch chi eich ysbrydoli. Sut mae modd cysylltu â chi pe bai rhywun yn dymuno bod yn rhan o'r casgliad yma? Wel, mae'r holiadur dal ar y we, so sewch chi i wefan Amgueddfa Cymru, ac ar y dalen flaen, mae flwch yn dweud Casglu Covid, ac eithwch chi holiadur, a mae flwch arall hefyd ar y dalen flaen sy'n dweud straeon Covid, sy'n galluogi chi ddarllen rhyw gipolwg ar rhan o'r atebion dyn ni'n rhannu efo chi heddiw. Beth dwi'n meddwl am y plant? Dych chi wedi sôn am ryw hogyn bach oedd wedi cael, chafodd o ddim parti pen-blwydd yn 7 oed, naddo. Ydyn ni wedi cael darganfod bach mwy ar sut nath teuluoedd efo plant efallai ymateb? A beth oedd ymateb y plant yn y gegin? Oedd na gyfrannu, oedd na goginio, oedd na ddysgu sgiliau newydd o bosib, neu dysgu hen sgiliau ddylwn i ddweud. Oes, dyma un dyfyniad fan hyn. Mae'n braf cael amser i goginio prydau bryd o scratch a cael dysgu sgiliau'r plant. Da ni'n goginio lot o fara a chacena. Felly mae yna amryw o ymatebion tebyg iawn i hynny. Hefyd, tipyn o ran y math o fwydyr, bod y takeaways ddim ar gael bellach, McDonald's a falle,
a sut be arall y bobl yn bita, lle bita, mae bod nhw'n bita'n iachach oherwydd hynny. Felly, ie, mae dipyn o ymater a sôn wedi bod am blant, ac hefyd fel teuluoedd pobl yn cyd-ista hefo'i gilydd i gael prydau bwyd. Dyma ni wan, yes, we are cooking more meals, relying less on convenience food. We're eating more together as a family. And I think that's something I'd like to take forward once this is over. Waw, ail ddarganfod y pleser o gydwyta ynde fel teulu. Mae'n hawdd i unrhyw un feirniadu, yn tydi, ond mi oedd bywyd cyn Covid. Mi oedd yn brysur yn doedd. Mae'n o ymrwymiadau a threfniadau, rhyw glybiau ar ôl ysgol, yn aml iawn rhieni a phlant yn eistedd lawr i fita'r adegau gwahanol. Siwr bod wedi bod yn gyfnod eithriadol o bwerus i ddod â phobl nôl at ei gilydd. Ond yn achos rhai, oedd bwyd a'r cynnyrch, oedd o'n ormesol i rhai bobl. Hynny yw, mae'n meddwl am bethau fel anhwylderau bwyta. Geithoch chi ambell un yn cyfrannu o ran hynny o gwbl? Dwi'n mewn ffordd, dyn wedi clywed yn amdano Covid ariannol yn achosi gwyn meddwl ynghylch bwyd. Ond mae'n ambell hefyd yn sôn bod mawredd y sefyllfa, y pandemig yn gyffredinol, yn gwneud iddyn nhw wneud eisiau bita, bod y chwant am fwyd wedi wneud. Rwy'n eto fan hyn o Gaerdydd, the constant anxiety over the entire situation has made it very difficult for all of us to want to eat. Living in close quarters with other people has made it life like I'm living under a magnifying glass, which also makes it difficult to eat. Felly bydd peth di troi arni mewn ffordd. Ond i'r gwrthwyneb, mae gennym ni hefyd gyfran mawr o ymatebion sydd yn sôn am fwyd fel noddfa emosiynol. So a comfort eating, rhywbeth ni falle gallu efo'n hunain. I've noticed so much more emotional eating, and now I'm gaining weight. I've always loved food anyway, but I'm eating more now than I would over the Christmas holidays. A snigio, a pledges. Felly, ie, mae'n rhywbeth sy'n dod trwad yn yr atebion. Ac hefyd, o ran yr alcohol hefyd, y lefel alcohol ydy, wy'n dweud fan hyn, dwi'n prynu mwy o alcohol i'r tŷ, a mwy o treats, a fel agor dwi ddim. Wy'n arall yn dweud, oeddech chi'n dweud, Lowri, o ran prysurdeb bywyd, llai o stres gan o dwys bris i'r redeg y plant. Felly, gallu cael diod alcohol gyda'r nos, gan oes angen nôl y plant o lefydd. Felly, mae wedi gweud mwy o gyfle i bobl ymlacio am hwn i, dwi'n gwybod. Wel, am hwn i, fod dwi wir yn rhyfeddu bod pobl wedi bod mor onest ac agored, a mae rhaid bod hynny yn adlewyrchu'r ffaith bod hyn yn hollol anhysbys, a bod chi hefyd yn annog pobl i ateb i bob math o themau. Mae o'n arwyddocaol iawn, yn drawiadol iawn bod y bwyd yma yn dreiddio i gymaint o gwestiynau eraill, oherwydd dwi'n iawn i feddwl bod gennych chi gwestiynau ynglyn â'r y gwleidyddion, a'r cymdeithas yn gyffredinol, nid dim ond falle iechyd a bwyd. Ie, ti'n iawn, mae gennym ni gwestiynau am rwtîn dyddiol, mae gennym ni gwestiynau am iechyd, ond ie, cwestiynau hefyd ynglyn â i barn bobl am sut mae Llywodraeth mae Llywodraeth Cymru wedi ymateb. Mae'r ymatebion yna yn ddiddorol hefyd, ond bydd angen sgwrs panel wahanol ar gyfer hwnna. Ond hefyd, cwestiwn ar y diwedd sy'n galluogi bobl i fyfyrio, i edrych yn ôl dros y cyfnod clo, beth sy'n mynd i aros yn y cof, beth yw'ch dyheadau chi am y dyfodol. Felly fel adnodd, mae gennym ni ddim gwerthfawr iawn fan hyn ar gyfer y dyfodol byddwn ni'n dweud. Mae llawer o hyn, o'r hyn da chi eisiau wedi rannu eisoes, mae'n haro i fel pobl wedi mynd ati gyfrannu'n eitha cynnar, wel, yn fuan wedi'r
6 wythnos ar ôl i'r cyfnod clo gychwyn, dyna pryd lansiwyd yr holiadur yn de. Ydych chi'n dal i dderbyn holiaduron, a ydy natur yr atebion wedi newid dros yr 4 mis dwytha, ddydwn ni? Mae'r holiadur dal yn agor. Yn amlwg bod ni'n derbyn mwy pan mae bobl yn gweithio adeg ati. Ond y syniad ydy bod ni'n wedi gadw y holiadur agor o leia mis arall. Achos da ni mewn rwan dyna cyfnod cyffredus unwaith eto, a fydde ddim yn gweld ydy'r ymatebion yn amlygu hynny. Ond yn sicr, mae'r il o ymatebion sydd wedi dod i lawr hyd yn hyn yn dangos y corona coaster, da ni gyd wedi bod arno fo, sut mae'r newyddion mawr y dydd yn trifio i'r ymatebion. Felly, adeg Helbyl, Dominic Cummings, mae rhwystredigaethau bobl yn hynny yn dod fewn ymatebion. Da ni wedi clywed sôn am protestiadau Black Lives Matter. Felly, maen nhw yn amlygu y newid sydd wedi digwydd ers yr 20 o Fawrth. Ac mae dyma cwta 6 mis yn ôl oedd hynny, mae'n gymaint wedi digwydd mewn cyfnod mor fyr. Felly, maen nhw'n ddifyr fel barometer o newid barn, newid cywair. Falle welwch chi mewn rhai wythnosau, pobl yn adlewyrchu ar yr haf efallai oedd i rai yn cyfnod cymharol o ryddid, yr eat out to help out yna, y syniad yma o bod hi'n ddyletswydd arno ni gyd i fynd allan i gefnogi'r bwyta, i gefnogi'r caffis, ac eto ar yr un pryd, efallai bod hynny yn cyfrannu at ffigurau cynyddol o'r hyn glefyd yma. Mae yna gymaint yn does am yr holl gyfnod yma sydd yn wrthgyferbyniol, a mae yna densiwn mawr yn does. A dyna chi ddiddorol bod bwyd yn destun sydd yn medru bod yn drosiad i nifer o deimladau cymysg yn de. Be ydy'r prif argraffiadau i chi ar hyn o bryd? Sut ydych chi yn teimlo o fod wedi pori trwy'r geiriau, trwy'r profiadau hyn? Pa fath o deimlad sy'n aros efo chi? Dwi'n cofio tro cyntaf i darllen rhai o'r ymatebion cyntaf, ac o'n i'n fynagran i darllen nhw. Just o ran yr emosiwn sydd ar y papur yn gallu teimlo a chyd yn deimlo, a teimlo hefyd be o'n i'n deimlo fy hun, bod o'n iawn i fi deimlo felly hefyd. Yr holl emosiynau, yr holl brofiadau, da ni gyd i bod trwyddyn nhw. Ond ia, mae'r bwyd hefyd wedi bod yn ganolog i bob dim. Yna lot o bobl yn ymatab ac yn deud bod bwyd yn strwythuro i bywydau nhw hefyd. Elen, be di diben y prosiect yma? Be di'r uchelgais? Mae'n swnio'n od bod fi'n gofyn hynny, ar yn bendant, dwi ddim yn disgwyl rhyw arddangosfa fawr splashy fydd yn rhannu hyn i gyd ym mis Tachwedd o bell ffordd, ond be di'r pwrpas? Ydych chi'n obeithio fyddwch chi'n gallu wneud efo hyn yn dyfodol? Wel, yn ei hanfod, creu adrodd ymchwil ydy diben y holiadur y benodol, a 1,000 ohonyn nhw a fydden nhw at ddibenion, ymchwilwyr, haneswyr, bobl credigol, unrhyw un sy'n isio mynediad iddyn nhw yn y dyfodol. Ond wrth gwrs, lawr llaw efo'r holiadur, da ni hefyd yn gwrthod materol i wneud gyda'r pandemig, a mae'r rhain erwan yn dechrau cyfnod Amgueddfa, yr enfys o brydau bobl, ag ati. Na fydd na arddangosfa, fel ti'n dweud, flashy am Covid, mae rhaid taro'r nodyn o wyr fan hyn hefyd. Mae'n anorfod, mi fydd yna rhyw arddangosfa o fath am cyfnod yma yn yr Amgueddfa yn y dyfodol agos. Achos, dyma crisis iechyd ers cenedlaethau. Felly, dyn ni'n meddwl mewn ffordd yn hir dymor ac yn fyr dymor. A dwi'n dod nôl at y ffaith eich bod chi o dan y fath amgylchiadau o bwysau ar gychwyn y cyfnod yn de, a ceisio'ch gorau glas i feddwl yn ystyrlon, cynhyrchu fath o corff o waith fydda wir yn adlewyrchu'r cyfnod yma. Dwi'n syfrdanu ac yn teimlo, dan deimlad mewn ffordd bod chi wedi cael cymorth neu arweiniad hyn
sylfaenwyr yr Amgueddfa hefyd yn yr holiadur hirbell hwnnw a luniwyd bron I ganrif yn ôl. Mared, ydych chi'n yn cyfeirio nôl at yr holiaduron hynny o bryd i'w gilydd, neu ydy o'n gasgliad sydd mewn gwirionedd ddim yn cael ei ddefnyddio, oherwydd rhai cyfaddau, do'n ni ddim yn gwybod dim byd am y prosiect cynnar hwnnw. Ie, dydyn nhw ddim yn cael ei defnyddio digon, rhaid I fi gyfadda. Mae yna lythyra, mae yna reseitiaeth a difyr yn cydfynd gyda lot o hwnnw, a maen nhw wedi bod yn sail hefyd I lot o gwaith ymchwil neithbwyd gan Menywod Sitbot a curaduron o'n blaena ni hefyd. Felly mae'n gyfle wan I allu gwneud y gorau o'r casgliad gwerthfawr yna ac adeiladu arno fo hefyd. Elen, ydy o'n deg I ddweud bod chi wedi taro'r nodyn cywir o ran arddull a tôn y cwestiynau a natur eich methodoleg. Da ni'n sôn am methodoleg hollol wahanol i'r ffordd ddath y curaduron cynnar na ati I lunio I cwestiynau gwreiddiol nhw. Ydyn, fel o'n i'n dweud y gynharach, bydd y pwyslais gwreiddiol a gasglu data a gasglu gwybodaeth am ffordd fyw, am broses ag ati. Doedd y curaduron cynnar, mor aloesol iddyn nhw, doedd yn ddim yn gasglu emosiynau, profiadau personol unigolion. Felly, bod y fframwaith yn debyg yn ddath, a dwi wedi clywed gan eu gwaith nhw, mae ffordd yn mynd ati yn dra wahanol. Wel, diolch I chi'ch dwy am sesiwn adlennol dros ben. Diolch am rannu rhywfaint o'r dyfyniadau anhysbys hynny, ac dwi'n diolch i'r cyfranwyr y deud y gwir bod nhw wedi mynd ati I bwrw I bol, I rannu I teimladau gonest a didwyll mewn cyfnod o argyfwng pur. Atgoffwn ni eto, sut fedrith unrhyw un gyfrannu at y prosiect hwn? Ydyn nhw'n cysylltu efo chi, neu ydyn nhw'n mynd at y wefan Mared? Mynd at y wefan, a mae'n flwch yn fan honno. Amgueddfa Cymru ydy'r wefan, wedyn mae'r blwch Casglu Covid, a bydd hwnnw dilyn sydd wedyn i'r holiadur. Diolch I chi. Wel, dwi'n mawr obeithio bod chi adre wedi cael blas ar y sesiwn hwn, ymddiheuriadau am y problemau technegol. Mi ydyn ni yn mynd I fod yn sgwrsio am hyn, efallai yn rhannu dyfyniadau gwahanol, yn y sesiwn nesaf yn yr iaith Saesneg, fydd yn cychwyn am 1:00 Mae croeso cynnes I chi ymuno efo ni ar gyfer hynny hefyd. Ond yn y cyfamser, diolch o galon I chi'ch dwy, diolch am rannu, dwi'n bendant wedi cael agoriad llygad a wedi fy rhyfeddu a wedi mhlesio'n arw I feddwl bod sefydliad cenedlaethol fel Amgueddfa Cymru wir yn gwerthfawrogi ac yn gofalu amdano ni am profiadau ni yn y cyfnod diweddar yma. Mae hynny'n yn drawiadol dros ben. Felly am y tro, diolch I chi am wylio a gwrando a diolch Elen a Mared yn fawr. Diolch Lowri. Diolch I ti.